Texte kabien. Kamou, sɔnɔ baba wiyaʋ kamou, abala, hala nɛ piya pɔñɔɔzɩ pa-tɩ. Paa weyi ɛɖaŋaa se wɩsɩ ɛhʋnɩ ɛɖɛɛ. Kaŋcɩsɩ traanɩ kɛtʋʋ ɖɩsɩ taa. So ña-ñɩŋ wiyaʋ tɛ. Wɩsɩ hʋwa, kamʋʋ lɩwa. Ɛyaa catɩɣnɩ paa lene pɔkɔŋ. Nabɛyɛ nɛ hɩsɩ hʋlɩyaa lɛlaa nɛ keɣsi tɩnaa. Kamʋʋ suwa lɛ, kɔɔkasɩ nɛ sɛsɩ pɩkatɩɣ ɖama yem. Mʋzʋʋ ñɛyɩ kpi. Halaa paa nɛ pa nɛ sot maɖaa. Abalaa ñamayɩɣnɩ kpɛnzɩ. Sʋlʋm ñetesi nɛ pɛŋ komasɩ tɛɛ. Kɛɖɛɖɛɖɛ. Kamʋʋ kʋnɛ, kʋcʋʋ pɩŋŋ. Mayʋ, Kapɩtɔm Maya Difɔp, Kalɩyʋ, Adjato Hodabalo. Auteur, les écrivains kabyè, Difɔp, lecteur Adjato Hodabalo. Nous allons expliquer le texte à présent et prenez soin de noter les expressions qui vous semblent nouveaux pour que nous puissions enrichir notre vocabulaire. Kamou, c'est le kamou, comme vous l'entendez appeler chez les Kabyè, kamou, kamou, ce qu'on joue en danse. Donc, c'est ça, kamou. Son papa wiyaw kamou. Aujourd'hui, on danse le kamou du chef. Wiyaw, c'est le chef. Wiyaw, le chef. Donc, aujourd'hui, on danse le kamou du chef. Abala, les hommes. Hala, les femmes, c'est au pluriel. Abalo, c'est au singulier ça. Halo, c'est au singulier aussi. Donc, au pluriel, on dira Abala, Hala, Nepia. Vous voyez, le singulier de Pia, c'est Pia. Pia, ce n'est plus Pia, mais c'est Pia. Au pluriel, on dira Pia. C'est bon. Ils se sont arrangés. Paa weyi ɛɖaŋaa wɩsɩ ɛhʋnɩ ɛɖɛɛ. Tout le monde attend que le soleil n'a qu'à diminuer un peu et il va partir. Quand il y a certains matériel qu'on tient pour danser kamou. On met ça sur les doigts et ça se cogne, ça fait ke, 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 ke. C'est ça qu'on appelle kanjese. Vous voyez, kanjese, on est en train de cogner les kanjese là dans les maisons. Vous voyez. Cela, c'est lorsqu'on joue kamou fini, il y a l'autre rythme qu'on joue et la masse danse en marchant. Donc, c'est ça qu'on appelle so. Donc, actuellement, on est en train de jouer cela chez le chef en question, puisque l'heure pour aller sur le terrain où on va jouer kamou n'est pas encore arrivée. Donc, on est en train de jouer so chez le chef. So, So est en pleine ambiance chez le chef. Le soleil va mieux maintenant. Kamou le Kamou a commencé. Et ne pas Les gens sortent de partout pour venir. D'autres avec ceux qui sifflent les flûtes. Hesse, les flûtes. Hela, hela, c'est un ça. Hela, c'est un. Hesse, c'est le pluriel. Hesse holea, ceux qui sifflent les flûtes. Lalane, que si, tena. D'autres avec ceux qui chantent, les chantres, les griots. Voilà. Que si, tena, les griots. Kamou Lorsque le kamou est bien plein, ne cesse. Peut-être les couteaux et les bâtons, on met, il y a un truc qu'on met au dos pour contenir les flèches. Vous savez qu'en pays kabye pour danser, il y a les, il y a un matériel qu'on tient, d'autres, l'autre est au dos. Celui qui est au dos, il contient les flèches. On appelle ça coca. Et maintenant, on tient et celui qu'on utilise pour tirer les flèches, en plus un long couteau. Il y a un long couteau comme ça qu'on tient pour danser avec. Vous voyez, non? Donc, on dit que lorsque Kamou est bien plein, ils sont en train de danser, les coca et les cc. Cc, c'est le pluriel de couteau. Coca, c'est ce qu'on met au dos et ça contient les flèches là. Que ça se cogne seulement. Comme les gens dansent, ils tournent, ils tournent, donc ça se cogne. Voilà. Muso la poussière est intense. Muso, la poussière. Muso, la poussière. Halapa n'est pas mara. Les femmes ont dansé. Également ceux qui jouent saut. Les hommes autres sautent tout autour. La boisson autre est sous les capoquiers tout autour. Ou la boisson est alignée sous les capoquiers bien, bien alignée quoi. Kamou connaît Kojo Peng. Kamou là était très bien. Auteur, les écrivains Kabyè, Difop. Maintenant, nous allons répondre quelques questions pour mieux comprendre le texte. C'est bon? La première question. Sono Papa Kamoule. Sono Papa Kamoule. Aujourd'hui, on a dansé Kamou où? Sono Papa Kamoule. C'est bon? Sono Papa Kamoule. Aujourd'hui, on a dansé Kamou où? C'est ça? Oui, ta réponse? Ta réponse, Sono Papa Kamoule. Le texte nous a dit Sono Papa Wiyao Kamou. Donc, Papa Kamou Wiyao Te. Comme c'est Wiyao Kamou, comme c'est Kamou de Wiyao, c'est chez le chef. C'est chez le Wiyao là qu'on va danser. C'est bon? Papa Kamou Wiyao Te. C'est la réponse ça. Eya woke Kamou le porokuwe. Eya woke Kamou le porokuwe. Quand les gens vont dans Kamou, ils tiennent quoi? Bien sûr, selon notre texte. Ils tiennent quoi? Eya woke Kamou le porokuwe. J'ai parlé de Kanchese qui retentissait dans les maisons. Kai, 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 kai. Oui, après Kanchese, il y a Kokase. Ce qu'on met au dos, on danse. C'est bon? Cc. Les longs, les longs couteaux qu'on tient pour danser. Vous voyez un peu? Voilà. Maintenant, la dernière question qui ne ressort pas tellement de notre contexte ici, mais qui nous amène à étendre notre connaissance. C'est bon? Voilà. La troisième question dira, Où aussi l'on peut tenir Koka pour aller. Je vous ai expliqué ce que c'est que Koka et à quoi ça sert. Vous voyez un peu? Maintenant, selon l'explication là, dis-moi, où est-ce qu'on peut tenir Koka là pour aller? Koka, j'ai bien dit, c'est ce qui reste au dos. Et on met quoi dedans? Voilà. Donc, dis-moi maintenant, où est-ce qu'on peut tenir ça aller? Oui, j'attends ta réponse. Oui. Oui, on peut tenir ça aller à... Voilà. On peut tenir ça aller à la chasse. Parce que pour que koka pour le laco, la chasse c'est laco, puisqu'il y a les flèches dedans. Tu peux enlever une flèche pour tirer sur une biche. Donc tu peux tenir ça aller à la chasse. Tu peux tenir ça aller à la chasse. C'est bon? Voilà. Deuxième lieu, on peut tenir ça aller où? À la guerre. Parce que pour koka, pour yo, yo, c'est la guerre. Yo, c'est la guerre. C'est bon? Yo, C'est la guerre. Pape c'est yo. Puisque dans la guerre, avec les flèches, ils se tuent. Vous voyez, non? Voilà. Donc, voilà à peu près comment je voulais ou comment je disais la question. Ne, la réponse ne ressortira pas tellement du test, mais c'est pour élargir notre connaissance. Alors, nous allons avancer à présent. Nous allons reprendre la lecture d'une manière brève et nous allons continuer notre apprentissage à travers la lecture. Kamu, son papa wiyo kamu, abala, hala, ne bia, ponyo sababe. Pawi erangase, wose eho ne ere, kanjisi tang keto tesida. So nyanyin wiyo de, wese huwa. Kamu lewa, e ya chetene pa lene pokong. Na bene hese holea lalane kesitena. Kamu suale. Kokasene sisi bikatera ma yim. Musu nye pi. Hala pa ne pani so mara. Abala nyeme ne kpenze. Solom nye tesene peng kumase de kerere. Kamu kone kusua peng. Mayo. Kabitom Maya dit Fop. Elle a Merci beaucoup et à la prochaine dans un autre numéro. Surtout, prenez bien soin de vous.